tes tes. Multimedia, buku Cek, Ende cek, 8.30. Cek, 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 cek. Sai pahoho maraku, oh Tuhan ijolami, manangihon suaramu, petuguhon rohaki.
cek. Makan humain no na. Atau di lomba no. Kata ini kosong memang. Oh. Nah, apa dia bang? Kosong memang. Sini mau kemarin kita. Di mana di jauh nama? Horas Madita saluhutna manginang. Alaneng masuk nama barisan prosesi. Ta tomu-tomu ma di bagasan lasti roha. Rim mahita jongjong saluhutna. Iya. Nak catatannya mah. Mana nih enggak? Sini tadi. Enggak apa-apa aja. Aku pindah ke sini aja. Hudul mahita saluhutna. Kalau ada dua boleh. Salam. Oras madihita amanginang.
Perhaladuni huriatta HKBP Cengkareng, pasaton mauliate di Haroromuna, di Parminggota Sadarion, Tuhata mana mama masu-masu, Parminggota baik sangap ni guarna, alani, tapadadi maruhata, marsaur dohot debata, martangyang nahohum mahita. Amin. Mari dimahita siya buku de logo nomor 815 sadado tolu. Hite goarni debata ama
Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamu may rodi ujung ni tanoon, dok hamu ma, nung nga di palua Jehovah na posona si Jacob, marolop-olop tu debatamaho, alisa dok tanoon, edeho kamu ma hamuliaw ni guarna, marmulia ma bahen hamu puji-pujian na. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogo nasu hatu dosan, holan ala asi ni roham sabingdo, ubahen natar bahe kami marpungu di jolom, marsadani roha martangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu, marhite-hite guarmu, lehonomu dona pinangidona sida. Ale Tuhan, pasaut mabaga-bagami, tangiho mapangidon nami, lehon mana tahu hangoluan nami, lehon madihami saleleng di hasyanganon, parbinotoon hasit tongami, dohot di hangoluan saleleng-leleng na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sai pahamaroku, oh Tuhan di jommi, manangihon suaramu, peteguhan Naing takas mahuatusi holong minabarga ias tutu jaladame oh bulus dorami ajari amani irui lau pasol hotonau tulamumi ditangian hodoa dinamar tangiangi upangi domatuho sai pohom roki. Tangiho kamuma pati ni debata, ima pati na perjulu, sahatu pati na pasapuluhon. Pati na perjulu, ahudo Jehovah debatam, nina debatata, dang jadi marakup ahu bahinomu debatam. Pati paduahon, dang jadi ganomu, jaladang jadi sumanomu manangahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di torunitano,
yang gotong gabe si sobaon manang sioloan. Pati patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna, ay ohona uhum na dosogot akka na marsiniang di guarna. Pati ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naono marima ulahamu nasa silomu, alay anggo ari papituhoni, ari padadiana ni Jehovah di batamdoi, dang jadi homangula anggo di nasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi isi ni hutan ni halak pe, na mangibati hutam. Ay di naono mari do, di tokpa di bata langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia doibana di ari papituhoni, di bahenido ubahadi na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paridane jala di parbadiai. Pati palimahon ikon pasangapomu do naturasmu asa martuaho jala liling mangulu di tano nanileho ni Jehovah di batam diho. Pati paonopon unak ko mamunu, pati papituhon unak ko mangalakup, pati pawaluhon unak ko manako, pati pasiahon unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohod donga jolma. Pati pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Behado padok ni di bata taring utupati nasapului odo ahudu Jehovah di batam ninna di batata pargogo naso haturosan jala parimas siluluhod dosa ni ama-ama tu pinopparna rodi tu sudut patoluhon rodi sudut pawapaton pinopparniaka na suguro hadiau alai asido rohaku diaka na maribu-ribu akka na marholong ni roha diahu naso mak ngalaosi patiki atong rak mangidogugo mahita tuado panidibata lahu mangulahon na hobar tu patine ituan dibata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patine amin. Dosata ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung na pungudu hami di jolom martangiang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na gudangido saya si maroham mida sadok bangso nami sesa madosa nami saluhukna saya sungguli marohanami
asamu baroha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangoluhami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Roma hamu tu au asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehova. Tung surararado samuna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapom madi debata nadi gijang. Mahatani debata ima turpuk sadarion nata surat di ulau ni apostel bidu saplonom ayat 10 rodi 34 tajaham marap mergati sorin dia na perpudian non rapita alai dung di ida iduk somangna i nasuadung be pangomoan sihirimon sian paropuani ditakuk nasida mah si Paulus dohot si Silas disarap matu onan tujulu nyaka pangarajai. Di baritaha do adat nasujadi jaloon manang ihutonon nami ay halak rom duhami. Jadi dung leleng dilisingi di dabu manasida tu hurungan di dokoma si jaga hurungani mangaramoti nasida si tutu. Alai mariak to ngabur ngini martangi yang masih Paulus dohot si Silas mamuji debata dipatangi-tangi akan terhurungi. Gabe tersunggul masih jaga hurungani jala dung di ida talak do hape akapitu ni hurungani disitak mapudangna naing manikot ay diripu naung mapurus akan natar hurungi. Jadi di pangido mapalito dungi marlujung maibana tu bagasan manukap tujulu ni si Paulus dohot si Silas huhut akadot-dot. Jadi dok nasida ma haporsiai ma Tuhan Yesus
asa malua ho dohot isi ni bagasmi. Jadi manigor dialap manasida borngini diburi ma bogas ni lising-lisingi dungi pitor tardidi maibana rodi sude nasida nasaripe dito gihom manasida bagasandi di horas ma si panganon dungi las marohana doho sude isi bagasna ala nunga porsia ibana tude bata ima sahakna martua mahalak na tumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amen. Kur rayonopat.
ke dia nomor 8 ayat 1 Tuhanku di nama
Tabagi matiting namasa di huriatta. Shalom. Tatangihon ma titing namasa dohot nama ragam di bagasan saminggon. Titing Minggu 25 Mei 2025. Sada Romawi. Barita sian sekretariat Parjolo. Guarni Minggu ta saderon ima Minggu rogate. Manang martangiang atau berdoa. Topik di Minggu ta manangihon hasonangan di huta, berdoa untuk kesejahteraan bersama. 2. Pandidion Nabadia di hari Minggu naro tanggal 1 Juni 2025 patukoni huriatta do sakramen Pandidion Nabadia tuanak koni huriatta naso tardidi dope alani tasosoi sosoan ma tu akan atoras di dana nana yang mampuan anak konna tu Pandidion Nabadia asa pasuraton diri marhite situarayon manang tu sekretariat gereja katekisasi tardidi manang marguru tardidi dipatupa di hari Jumat 30 Mei 2025 masuk pukul 6 WIB di konsistori lantai sada. Pinangido madohot hormat hareon ninatoras tidak danak nana yang tardidi ama dohot ina asaro mandohoti parguroni. 3. Ruas daftar ulang Parjolo mamuka Minggu sadarion tanggal 25 Mei 2025 gabe ruas ni huriatta ma keluarga ni hala amata Linus Suhardi Sagala Inang Dewi Cita Yolanda Buru Silitonga inganan nasida di Jalan Puspa 5 Rayon 12. Gabe ruas ni huriatta ma keluarga ni hala Asel Febrian Sinaga Inang Amar inganan nasida di Jalan Seroja Sada nomor 10 Sada A Sumpat. Verifikasi Selasa tanggal 27 Mei 2025 masuk 7 Mei 2025 masuk pukul 10 siawib di konsistori lantai 2. Pitu parpunguan pesta parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus Kristus di hari Kamis naro 20 Mei 2025 marpungu dohita di gerejaon patupa parpungon songon nasomal ima parpunguan pesta parningotan Hananaik ni Tuhan Yesus Tuban Waginjang parpunguan di patupa 2 hali ima parpunguan manogot di pukul 6.30 WIB dohot parpunguan Arian di pukul 10 WIB dan di patupa parpunguan Botari. 2 Romawi Barita Sian Dewan Kononia A. Seksi Sekolah Minggu 2. Jambor Sekolah Minggu HKBP Distrik Walu DKI Jakarta dipatupa di hari Kamis 1 Sabtu tanggal 3 saat tanggal 5 Juli 2025 maringanan di Gunung Gelis Kem Area Jalan Bukit Pelangi Desa nomor 2 Gunung Gelis Kecamatan Sukaraja Kabupaten Bogor Jawa Barat 167110 biaya pendaftaran 200.000 per orang. Disakapi huriatta do paburhaton pitu halak perwakilan siandak danak sekolah minggu ni huriatta na dipilit ni guru sekolah minggu. Bagian C seksi paropuan Parjolo kebaktian perayaan Paskah Raya di hari Senin tanggal 26 Mei 2025 borhat do seksi paropuan perwakilan ni huriatta laho mandohoti kebaktian perayaan Paskah Raya nama ringanan di Veldrom Rawamangun Jakarta Timur. 2. Asa di jalo akka paropuan na mandohoti pepsmer tiki nasalpu ma hasil pesmer tu
Inang Nyonya Situmeang Imelda Boru Panjaitan di nomor telepon 0821 1064 7728 Sidung Parminggon Arian. Bagian D, Seksi AMA Parjolo, undangan Festival Kor AMA HKBP se-Jawa Bali tahun 2025. Sahat Dotu Huriatta undangan mandohoti Festival Kor AMA se-Distrik Walu DKI Jakarta. Nana yang dipatupa di Jumat tanggal 5 September 2025 di HKB Pasar Minggu. Alani disakapi Seksi AMA ni Huriatta do mandohot bisa. Pendaftaran dibuka mulai Minggu 10 Mei sampai dengan Senin 30 Juni 2025. Jala biaya pendaftaran 1.500.000. 2. Red AMA se-Distrik Walu DKI Jakarta. Hombar haputusan ni Sinode Distrik di tanggal 4 Maret 2025 nasalpu. Ditutup pondo sada program di Seksi AMA Distrik Walu DKI Jakarta. Ima, patupa red AMA se-Distrik. Nana yang dipatupa di hari Sabtu 1 Minggu 21-22 Juni 2025. Nana yang ro, maringanan di Kinasih Resort, Caringin Bogor. Alani dipangidodo haradeoni tuluh halak AMA perhuria laho mandohoti rereti biaya red 400.000 per orang. Barita Sian Dewan Diakonia. Bagian B, Pangapulion Sian Huria dung sipul perpunguan arian di hari Kamis 20 Mei 2025. Patupani Huriatta do Pangapulion tu keluarga Bonton Nainggolan Nahinan Inang Rusia Boru Sihombing. Alamat Pedongkelan belakang RT Onom RW 10 nomor 65 Rayon Opat. Pinangido dohot hormat hareoni ruas na adong di Rayon Opat asare tamahita mandohotisa. Songoni mas sebagai titing di minggu naso dijahami dope bui mata jaha di keruk rayot tabe maulate horas. Tabigima Kor Sian KBB Palmerah. Bantu.
Taudutima carata marede sian bukede nomor 240 sia sambil papung pilihan sada adot sadabi. Doniki, lugu
batana sumurung sian saluhut na roha, imana mga ramoti ate-ate doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhan tayo. Amin. Uriya na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, kami Padita Sakaria Simajutak, inang buru manurung. Doho donuayang dison, kami diutus amang preses, kami sekretaris distrik Walu DKI Jakarta, diutus amang preses lao manguluhon permingguon, laos paborhaton dohot paujakon Padita resort, rap kami dohot anggota MPSD, ima amang sintua andar siburian namartak nakingani, macai uli jala labok edei nakingan di tonga-tongata. Alani amanginang atas nama Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, sahab matabi tuhita saluhutna. Horas. Dipakulingi hatani debata mahita di bagasa sadarion, ima natarsurat di Jeremia 20 sia ayat pitu sahak rodi ayat 14. Songonoma didok disi. Rikoti hamu huhut hasonangan nihuta habuangan muna nahubaheni. Jala tangyakon hamuna sida tu Jahoba. Ai molo marhasonangan hutai, marhasonangan ma dohot hamu. Songonodo hatani Jahoba sebaot debatani Israel. Unangolo hamu paoto-otoon ni panurirang muna. Manang pangaruding aka na di tonga-tonga muna. Jala unang patangi-tangi hamu nipi aka na ninipi muna. Ay si paoto-oto do na sinurirakon na sida tu hamu marhite-hite goarhu. Dangau marsuru na sida ninna Jahoba. Ay songonodo hatani Jahoba. Molo dunggok na 70 tahuni di Babel kumahamu dohot pasitokon tuhamu bagabagaku na dinggani asa mabuan hamu mulak tu ingananon ay nunga takas huboto sakap akan na husakapi taringot tuhamu ninna Jahoba sakap hasonangat dotahe dada tu hamagoan asa au mangalehot tuhamu ujung na hinalunguton muna. Jadi pajojowon muna maau huhut lau hamu martangiang tuau gabe tangi honokku ma hamu. Jalan luluan muna maau laos jupang hamu molo tung dilului hamu au sian nasa rohamuna. Jadi jupak kamu maau ninna Jahoba. Jala mulak bahenoku akan terbuang sian hamu. Jala papungoku hamu sian saluhut bangso parbigu. Dohot sian saluhut inganan haabolongam muna naselaon nahubaheni. Ninna Jahoba. Jala mulak hamu buanoku tu inganan habor hatan munahian lao terbuang. Ima sahatna. Uria na hinaholongan ni debata rimba hita jongjong. Mauliate hudul mahamu muse. Padita Sakaria Simajutak madok tu hamu rimma hamu jongjong olo hamu lumobi mamolo hatani debata na madok. Amen. Ido neng dohonon na asa hatani debata na ki madoko buanokku mahamu mulak ninna tu bangso nai molo di haporsiai saut mai alai molo dang di haporsiai ima kebe liling manasida hona uhum. Amanginang minggu tasadarion ima minggu rogate martangiang Totu sudah hita napung udison
naung heado martangiang, jojot martangiang. Ido tahya kamanginang. Dakpola adong rahasia kita onda manulak molo disuruh mabain tangiang. Ido tahe? Ido ringgas-ringgas do hitang martangiang. Alai sadahal na perjulo nang idota molo hala si partangiang. Tentu sian karakter ni halak na martangiang serep dorohanion. Dangadong halak na martangiang manang si partangiang alai gijang rohana. Dangadong halak si partangiang alai perbada. Dangadong halak si partangiang alai sainang lomo-lomona. Alai halak si partangiang serep rohana. Imana perjolo naing teida kami parsipahutar. Di hutan kami akan na tua-tua na ujui madokon C agak maol. Jadi mulu madoko camat samat nina. Madoko cabe sabe nina. Jadi madoko ceret seret nina. Alai gabe boido tubuh ternyata persejaran sian hata serepi. Dung ni parrohahon ceret ia seret inganan ni mual inganan ni tes. Molo neng minu pita da songono do cereti. Molo neng minu pita dungi taleho magalas di songonon. Dungi ceret ini akan tunduk. Baru tainuma sobuma uasta. Molo hurang muse aeki dungi ceret ini akan tetap tunduk memberikan dan dia kembali normal. Semakin banyak dan seberapa banyak pun air yang kita minta, tapi ceret ini akan tetap tunduk dalam memberikan air itu. Molo habis pe air dicereti, pos dorohana ision nina punasa idong muse cereti. Imanan idokna halakna serep marroha. Seberapa banyak pun yang engkau lakukan, seberapa banyak pun yang engkau perbuat, tetaplah rendah hati. Apalagi masih partangiang. Lam jojot hita martangiang lam uduk roha. Seberapa banyak pun. Dang boy dohonoku alan yaudui, alan na hutang nyakut doi, alai alani asini rohani de batadoi. Ubain nama ralus alanido halak si partangiang serepdo rohana. Adong gope serep ijabumo kamanginang. Aong dope. Adong gope di konsistori tahi. Adong doang dispenser namate. Dispenser, apa ya dispenser dang dia jari serep marroha. Molo dispenser iko jolo dipisat do asaharuar aik. Dah itu tahi. Iko jolo ditekan. Semakin banyak air yang kita butuhkan, maka semakin lama ditekan. Molo hurang musaiki tekan dispenser baru keluar airnya. Alanido nuaing gudang jolma ikon na jolo ditekan asa wolo mabain nadenggan. Langita he, ada orang gosong di huriat tahun, ikut jolo ditekan. Bedo te, molodang digar pilihan na, dang berdalap pelayanan, nah itu juga misalnya kan. Ay memang sudah dong uluton yang dibaga sa penekanan kan. Nang makuling keyboard ikut jolo ditekan do touch. Nang mga kita ikut jolo ditekan do rice cooker. Dedo teh, manoto TV hita tekan remote. Nang pajupang do hopadita pe penuh dengan penekanan. Tekan nomor handphone, gitu kan? Semua kita ini memang sudah dilingkupi oleh hal yang menekan. Alani mudah-mudahan masuk di ruasnya HKBP dangadong na tertekan dan tidak ada yang menekan. Ala si partangi yang dohita naserep marroha. Imana perjolo neng idota. Taringot tu na martangi yang una kamanginang. Doa adalah kekuatan orang beriman. Gogodui tangiang lau mangulahon akan nahinalomohon ni rohani debata. Tangiang ima gogo lau mangulahon lomo ni rohani debata
dada mangulahon lomoni rohaku. Alani ido dang pas moladong halak martangiang Tuhan ramoti hami aineng manakku hami sunnari. Tangadong kan? Tuhan ramoti yau asabui jo huototoi ali-alekon. Hirana suadong dosongoni. Alai tangiang gogodoi laho mangulahon lomoni rohani debata. Jalan alani ido molo neng martangia kita ikut takas dututu lau patuluson lomoni rohani tuhata. Namangihut jala toktong diramoti debata ngoluna. Jala laus ido nang turpuk sadarion didok bahwa di dalam doa itu kita akhirnya menyadari bahwa rancangan Tuhan bagi kita adalah rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Oma nama cai uli di tonga-tongani hitam nuaing. Alania kamanginang 3 hari do hita tahe martangiang di bagasa sadari. 5 tolu ido memang hiado suku kami tok perguru malua 3 hari do hamu martangiang sadari. 3 hari amang nina. Hatop pian ya lusi tiki. Puasa 3 hari. 3 hari do mangan sadari nina. Oh. Jadi molo sarapanmu Indomie manang goreng manang roti martangiang go odaw ngatong. Indah kan berarti 2 hari kan. Manang goreng manang roti martangiang go odaw ngatong. Indah kan berarti 2 hari kan. Hira holan molo idah do asa si tangyak konon. Tarera songonima jo rupani pengalaman ni nadiba. Allah itu tu do hita martangiang di bagasan sadari. Amanginang doa itu nafas hidup orang beriman, orang percaya. Nina Martin Luther. Alani halak na mangulu pasti do martangiang. Jala saluhut ritme kehidupannya adalah doa. Alani ido badidokon ora et labora. Berdoa dan bekerja atau bekerja dan berdoa. Yang dua ini berdoa dan bekerja itu adalah satu kesatuan. Alani naniulami ido tong tangyangmu. Tangyangmi ido tong nataulahon. Nadiulahon. Alani ido sada kesatuan do ia tangiang dohot ulaon. Di bahen ido bana dijujui hita asa makalason saluhut ulaot taganupari. Di dalam sukacita kita bekerja, melakukan aktivitas kita. Alanido badido buku de nomor 300 yai rapon Tuhan Yesusi puka ulaomu. Itu kan? Rapon Tuhan Yesusi puka ulaomu. Nah kan? Baru musa didok dope adorak sotaulai di ayat 2 ganup sogot ikut do Yesus jauh honomu. Asa diurupi dipargugui hita mangula ulautai. Ido uban nagabe ulautai pe. Di bagasal lasiroha hita mangulahon jala ala nang tatangyakot doi na taulai. Ido uban nagabe lasrohata ay mangula hita bain sangap di roha di debata. Laos ido nang dohonon ni turpukon nang tu hita marhite-hite hatani debata marhite panurirang Jeremia tu bangsa Israel na terbuang di Babel. Ubay di do di ayat pitui riko ti hamu huhut hasonangan ni huta habuangan muna na hubay ni jala tangiakon hamu nasida tu Jehovah. Tentu orang yang terbuang halak naung hona uhum ngabakol olo mangulahon akan ading ganon. Jaladang mungkin las rohana mangula-ulau diinganani. Alai didok debata tangiyakon hamu, rikoti hamu, usahakanlah kesejahteraan kotamu. Tangiyakok kamu nang nasida tu Jehovah.
Buasa di doksongoni, ala memang pekerjaan itu adalah anugerah Tuhan. Ulau ni si lehon-lehon ni de batadui. Ala si lehon-lehon ni de batadui, ala ni ikol ringgas dohita, ikol las dorohata mangula ulau ni. Asa boha, asa molo sonang hutai, sonang ma nang hamu. Jika kota itu penuh dengan damai sejahtera, jika kota itu penuh dengan kemajuan, maka Anda pun akan merasakan dampaknya. Alani ima isungguli tu bangsa ni debata asa diusahakan, bekerja keras dan juga mendoakan kota itu, sekalipun tempat itu adalah tempat pembuangan mereka di Babel. Daripada marungut-ungut, daripada saya mangadungi, tumagom ma diula ulaona, tumagom ma di bagasal lasiroha, paimahon haroro ni debata, marhite-hite na mangula aka ulaw na dinggan dingolu siamari. Unang gabi margudopong, manang gabi say holsoar rohana, taringot tu habuangani. Jika nasi sudah menjadi bubur, bau nak pola gabi muruk kita tu anak kota atik tung tasuru mangalopay dahan hape gabi bubur. Pola ko muruk kita tahe. Jika nasi sudah menjadi bubur, bau nak pola muruk, unak pola di balokon, ya sudah dibuat aja menjadi bubur ayam, kan gitu. Kan jadi enak. Daripada pangamuk ibariting-ritingon, lebih bagus ubahlah itu menjadi sesuatu yang berguna. Allah memang meragam di ngoluon, bocir ni hamaolon, nasonggop tu hita. Allah daripada saya mengeluh, daripada saya holsoan, terimalah kenyataan. Tetapi kelola, aturlah kenyataan itu menjadi sebuah pengalaman baru. Ido neng dohonon na. Songon kisah, molohiata bagi ada tradisi di Jepang kintsugi. Ini adalah sebuah teknik menghargai sebuah benda yang sudah pecah. Kita bisa nanti cek itu di Google, kintsugi. Teknik untuk merekatkan kembali cawan yang sudah rusak dengan emas dan perak, sehingga tanpa menghilangkan bekas-bekas pecahan itu. Pada akhirnya cawan itu memiliki nilai seni yang baik, bahkan mahal. Oleh karena itu, ini adalah soal hikmat bagaimana kita bereaksi terhadap sesuatu yang terjadi. Alani idona tidak diturpukon, diuhum debatado memang bangsona. Diuhum debatado, ay dang ditangihon na sida behatan ni debata. Lomo-lomo na nanabibain, para pemimpin juga tidak peduli lagi kepada aturan dan kepada kehendak Tuhan. Maka Allah menghukum mereka di Babel, terbuang nasida. Allah enak terbuang ipe taktang dotong rohana sida, ay tubuh dotong panurirang pargagap di dokon. Jala romuse aka pangaruding peramal nama bain nasida gutur muse ay di dok nasida tenang. Holan 2 tahun do anggu habuang anon satokit do hita di son mulat do hita no muse ido di doko di Jeremia 20 ayat 1:4 satokit do hita di soninna hape di Jeremia madokon di dok debata tu Jeremia 70 tahun nasida ikut disi alanido ubain nagabe godang na terprovokasi ala di doko nakapanuri ng pergagapi hola 2 tahun do terbuak kita di son paling liling satokit dohita, maka mereka pun melakukan pergerakan untuk melakukan perlawanan kepada bangsa Babel. Ujungna gabi gudang mana sida ditakup, dipamate, jala ala niima, gabi mabir maakana nasida, mereka menjadi ketakutan, mereka menjadi khawatir, buha-buhaon buana mahita, potong-tong nama pamation nahita. Di bagasan ketertekanan itu, kekhawatiran itu di situasi nasongoni maro berita nasian debata marhite si Jeremia pasahaton hataon marhite na manongo suraton sian Jerusalem
Pabua 70 tahun lilingna nasida terbuang. Alani daripada melakukan perlawanan, daripada mereka bersungut-sungut, daripada mereka harus mengeluh, disuruh manasida asa paulihon bagasna. Ido didoko mulai ayat sada satu ayat onomi. Pauli hamu ma bagas muna di ayat 5. Laos ingani hamu, jalapuka hamu akaporlak, laos pangakamu perbuena. Buat tamu akaparopuan, mangoli ma, muli ma, pangoli anakmu, pamuli borum. Huhut marpakirimo mahamu, paima haroro ni debata lau paluaon. Idoon daripada mereka mengeluh, daripada akhirnya mereka melakukan perlawanan yang menimbulkan banyak tekanan dan permasalahan yang baru. Oleh karena itu, hal ini mau mengatakan daripada meratapi keadaan, saling menyalahkan, lebih baik move on. Lebih baik bergeraklah dari situ, diajak bangkit kembali. Hehe masian nahol soani, hehe dua manginang, dang hehe amon. Beda dui kan? Hehe, nah unang hehe amon, mulu hehe amon dang bergerak. Maka hal ini mau mengajak kepada umat itu agar bangkit bergerak untuk melakukan sesuatu yang baik. Daripada saya hot nasida di bagasan, adung-adung, tumatangis, saling menyalahkan. Halanima rikoti hamuma, ima ayat itu turpukotu hita. Rikoti hamuma, huhut hasonangan nihuta. Usahakanlah kesejahteraan kota tempat engkau tinggal. Jalatangnya kok kamu mah hutai, doakanlah. Ay molo marhasonanga kutai, hamupe marhasonanga do. Di alabata takas do di botoon, si dabot suluk do, naro nina. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijingjing. Lapatan na ikut takas do tong patu paota nadinggan di dia hita maringanan. Jala halak batak pe tung takas do dia jari kan. Ima marhite tortor mula-mula tei, anggo tortor perjulu kan jolo sobba-sobba do, di sobba debata, di sobba akaraja, di sobba naliat nalolo. Dan itu baru pemangaliat. Lapatan na ia baru disiho tinggal, unang itor mangir bang tangammu songonon. Sobba jo debata, sobba jo nading lapatan na, jadikanlah itu menjadi momen untuk berkomunikasi yang baik dengan sekitarmu. Unang itor mangebal, dan itu mulu naing hola masuk musik itor mangebal lo kan. HP yang tortor yala bata jolo songono doda. Tortor mula-mulai kan. Jolo songono do sobbatu de bata, sobbatu akaraja hormat, dong itu akan naliat nalulu baru pemulai metor dibuka manangit-nangit, dong dibuka nangit-nangit, ujungnya sampai maninin nabu. Tidak itu Itulah gambaran bahwa sebenarnya kita pun sudah dilatih untuk mengerti keadaan dulu sebelum kita bangkit lebih bergerak lagi ke arah yang lebih baik. Jala tutu huriaon nang dipatu padu banadinggan bui pola adong parkiran nama cai uli bidang nadinggan do parsaurata hingga kita maparsangapi nasida menjaga kerukunan jala ido hataridaan di separtangi yang gabe marparbue nadinggan. Akahalna songonomma di dorohan nanaing gabe si urutata ditonga-tonga ni ngolu siap hari ala 2 takas di dokon disuruh tu hitam marhide turpukon rikoti dohot tangiakon. Ini adalah tugas yang nampaknya biasa-biasa tetapi sesungguhnya ini luar biasa. Holanda 2 ido di dokon, usahakanlah, bangunlah, bekerja keraslah di situ. Dungi tangiakon. Berdoalah di mana engkau tinggal. Asa unang halak hutangiakon, hape diriku daong. Asa unang hutani halak hutangiakon, hape hutakku daong. Dahulu rusong ni tahe, hutani halak sa ditangiakon, hape hutani ba daong. Ido benaolo si pata, angur hiya do warni ba di hutaan, hape di hutani ba. Olo bau. Tangin tahe. Ia akadongan ali-ali niba, adong usong niya kaina.
Ia kadongan na ale-ale na parupuan, boy do mekelekel marga harga di bain. So ngoninang ama, boy do kadongan na ale-ale na marga harga mekel na sida di bain, isa da inganan. Hape di jabu inatay dang boy mekel di bain. Adong gosong ni tayo di son? Adong? Ba? Boy mekel di bain dongan na. Natorop dilu hape di jabu dang buim nang gumalingik amatay doho inatay. Eko kita majo. Dan luar biasa doi ia halakan ni tangyakon halaka pinay las rohana hape diriniba hape Tuhan Yesus madokon haholongi madongamu doson. Berarti lapatan na perjulo do dirim haholongi baru pe halak nasing. Iko perjulo do baino ku boy mekel dong asa jabuku asa boy baino ku mekel dongan nasing. Dangi tahe unang perjulu halakaku bay mekel hape diriku saya itu matangis daong. Ini adalah ajakan yang sederhana, tetapi adalah bagian dari hal yang penting di dalam kehidupan kita sebagai umat Tuhan. Jala ido nama cai uli di bagasan sadarion asa molo bangso ni debatana di habuangani disuruh nasida bekerja keras di inganan habuangani disuruh nasida manangyakon lemahita. Kita ada di HKBP Cengkareng ini bukan karena kebetulan. Kita tinggal atau Anda Bapak Ibu berada tinggal di HKB di Cengkareng ini bukan karena kebetulan. Mana ngasongo dia petaho cerita ni per pangarato terus yakuta na julu tuson alai sakap ni de batadoi uban naga besahat kita di ingananon. Alani ido tangyakon di dia hutam, di dia ho maringanan. Dan berusahalah menjaga kerukunan, berusahalah memajukan patupa akan adinggan si ingoton di tonga-tonga ni luat di dia hita maringanan. Molo dirita tatangyakon bapinomat tetanggatai ikut tangyakon ta do kamanginang. Lumubi hita na di pangarato ano na di Jakarta on. Saya pikiri mau tidak mau ikut tangyakonot tado tetanggatai pinomat hobar jabutai kiri kanan. Buasa udok songoni ala tiki di resort Keramat Jati hami tinggal nami HKBP gedong jabu nami nahuingani hami di samping nai penjual gas. Ala ni saya hutang nyakot do halakon. Buasa, ay molo meledak gas nai, hona tu kami. Ay sa dinding do. Oleh karena itu mendoakan tetangga itu saat ini dengan kondisi kita saat ini di Jakarta yang rumah itu berdempetan, itu sepertinya sudah harus bagian dari hal yang utama. Si tangya konot tadui, molo di hutan na jolat tong iso jabu nami, adong gope 10 meter na itu jabu ni dongan, adong gope 20 meter na itu jabu ni dongan. Dai do tahe? Artinya molo hagorap pe jabu nai, dangi torhona itu jabu nami. Alai molo di son. Hagora sada, bui habis nasahutai. Alani pinomat tetangga tai ikut tangya konot tado. Jale ko paingotota asa tong doho na sida manang aku kita. Ai molo korslet pe distrik ijabunai hona do nang tuhita. Ima. Alanido kita tidak boleh egois, tapi kita harus bersama-sama membangun kehidupan agar sama-sama menikmati kebahagiaan, kesejahteraan. Ai memang ido sakap ni debata tuhita sakap nadenggan rancangan kesejahteraan bukan rancangan kecelakaan. Alanido ubana iko saya disungguli tot dita ringgas laho martangiang doho mangidohon tu debata asa diparbisuhi hita lau mangulam akan record di tonga-tonga ni nguluta. Alania kamanginang songo turpukon dihabuangan na sida disuruh manangyakon. Hape nga terbuang na sida nunga tertindas na sida. Au sura mahitai. Adong halak na madangguri jabumu, adong halak suguro hana tuhamu. Dihasuguh tuhamu, saya dihatai digosipi tuhamu. Hape tiba-tiba di boto hamu makicelakaan mana makasuguh kamu nai. Dodohonom muna. Adong na makasuguh kamu idangguri jabu muna kan? Digosipi musehamu.
Hape di sada tiki bagi hamuma, madabu memana si sepeda motor misalnya, kecelakaan, ponggol ma pakna, do hono muna. Taoton itu, matehon, rasain lu, deh itu. Hape tu hatai dang lomoro haku mida hamatean ni, parjahat. Si bolis pedang lomoro hana mate parjahat, asa gudang pasukan na. Berarti hita dang dongan ni si bolis, tong dang dongan ni debata. Terherso ni mana kan? Beko kita jo posisi tanwaing. Hape di jodoh hita lau manangyakon nang akan atakangi. Songon halak Israel na dihabuangan Babeli. Nunga tertindas na sida disi, alai di do pe na sida lau manangyakon doho pamajuhon hutai. Om manuaing gora-gora tu hita. Asa marsitutu hita, lau patupahon akan adenggan na hinalomohon ni debata. Alanido tentu dinaung uli dengan pangaturhon ni debata, di tonga-tonga ni huriata lumobi hakabipir soceng karengon, dinaung mangula akan adenggan amang padita paminta si marmata dohot inang di ingananon. Tentu saya martangi yang dona sida ganu pari ganu tiki lau pauliulihon huriaon dohot luaton. Soal dialusi debata manangdang urusan ni debata doi. Alai postoroha saya ditangyakon jala saya dibayad dua akan adenggan. Soal dang tormar parbue napai mapartikian na do lehonon ni debata. Asa di ujung na uli dengan di rohani debata. Alanido asa rap matutu hita manangyakon dohot manguduti aka ulaw na dinggan nang pinatupan yamang padita paminta si marmata doho keluarga bain sangap guar ni debata. Jala laos ditongos debatado marhite HKBP imamang padita kami dan si tanggang rap dohot keluarga si partangiang do nang nasida tutu tangyak kononna ulahononna patupahononna do nang akan adinggan nang dison asa lam uli sude bangso ni debata napuna ni debata ruas ni debata arta ni debata ben sangap di debata alani selamat martangiang do selamat mangulama diamang padita paminta si marmata dohot inang songon inang diamang padita kami dan si tanggang rap dohot inang sakap nauli do di bahit debata tu hamu atong tapasangap matuhani marhite-hite paku basyota. Amin. Ali Tuhan nami mauliatema tung holong doroham diaka natinopam. Sai uso-uso doho diaka ruasmu. Jala sai ditangi hoko diurupi ho jala dipargugui ho lau mangulahon aka ulau nadinggan ho Bartolomo ni roham. Mauliate madiho ali Tuhan ai aka sakap nadinggad do di sakapi ho diaka natinopam dada sakap hamagoan atong imalas ni rohanami lau mangula ulaw nami ganu pari asa say hupatu pahami saluhut akka ulaw na marguna na hasea asa ture jala uli saluhut akka natinopam bahin sangap di guarmu pargugui hami ali di bata asa unang murah hami ditait akka haulion ni portibion songoni nang gabe di pabuabuan aka rohadiri nang aka pangototoi alai lamparbisuhi mahami asa huboto hami dia dalal lomoni roham si patupaun nami di ngolu siapari di huria nang di tonga-tonga ni rumah tangga pe atong mertua mahami saluhut na namangului hatam jala ido di halomohon roham lumobi ala say toktong ho ali debata tumangihon jala mangului tangyang nami i malas ni rohanami ay dang di pasobu dang di tadi koko hami agia satokin mauliate madiho ali debata dia kapakubasion nauli na dinggan nang pinatupan di aman nami padita paminta si marmata di ingananon na selaon posto rohanami saluhut na akan nadinggan na niulanay maparbue may ditikina jala las marohani huria las marohani naposom lau manguduti akka ulaw pakubasion na baru na pinasahap mo tunasida songoninang
dilasni rohani keluarga pe gabe mabahen lam tuguma haporseaon lau mangihuton Tuhan Yesus saliling di hasiangan odope mauliate madiho ali de bata ala ditongoso amanami padita kami den sitanggang rabdo keluarga na yang manguruti pakubasiot di resoton pargugui manaposom jala urupi jala homa na patuluson akasakap na dinggan bain hasonangan ni luaton hasonangan di huriaon jala lam marsaringar ma goarmu huasom marhite-hite pakubasion nasida nang sudeta herwas di huria na marsahid pargugui nasida molo pegali daging na alay tordina hotma marsi hohot diho ali di bata ay hodo haposanna so ninang na marulang tahu pe lam gaday las ni roha tu nasida nang akadadanak remaja na posobulung ama ina lansia nang namabalu ho matuhan na mga ramoti jala na sa toktong mian di bagasan rohana sida marhite-hite aka ulaw namibe na martiga-tiga di kantor karyawan pegawai negeri pegawai swasta supir manang dia petahin na buhay ulahami di ngoluon say homa na patuk pangomuat di hami asa buhay parhasyak kami bahen akan nadinggan di tonga-tongani ngolu siapari atau sa hadi homa ng bangso nami marhite-hite na parbisuhamu pamareta nami asa di uluhon di arahon bangsoon tudalan lomo ni roham ala ni Kristus Yesus tangi homa pangiduan nami amin. Marede mahita buku ede nomor 722 laus disom mahita papungu pelian. Pasu-pasu hami oh Tuhan, sayu sehonda memi, saya pehon tangan mi Tuhan, lehon tua gogomi, di portibion bain maau Tuhan, habauran nilas niroha, tuna marsaki, tuna dangoli, gabe pangapuli, pasu-pasu hami oh Tuhan, sayu sehonda memi, saya pehon tangan mi Tuhan, lehon tua gogomi, di lepas fion Tuhan maaf Tuhan, manang maralohon dosa, di ben gogomi lalu musuh si bolis pangagoi, pasu-pasu hami oh Tuhan, sayu sehonda memi, saya pehon tangan mi Tuhan, lehon tua gogomi. Lagi persembahan sebentar, lagi persembahan. Pasu-pasu hami oh Tuhan,
pasuh kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi, saya pehon tangan mi Tuhan, lewat tua gogomi. Di Portibion bain maaf Tuhan, monang maralohon dosa. Di bain gogomi lalu musuhi si polis pangagoi. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi, sayang pehon tangan mi Tuhan, lehon tua gogomi. Di Portibion bain maaf Tuhan, si patu pahadameon, bain mahatami satu rohani, nama si hosomani. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi, sayang pehon tangan mi Tuhan, lehon tua gogomi. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi, sayang pehon tangan mi Tuhan, lehon tua gogomi. Di Portibion bain maaf Tuhan, sirado tiha holongon, togu-togu mahabion Tuhan, mar parangena denggan. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi, sayang pehon tangan mi Tuhan, lehon tua gogomi. Di Portibion bain maaf Tuhan, si pajongjong hati goran, pargogoy maaf rapon huriam, patu pahon na denggan. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi, sayang pehon tangan mi Tuhan, lehon tua gogomi. Di Portibion bain maaf Tuhan, haba
Nuaing tahamole tehon ma pasu-pasu gajang nyumur dohot parningotan di pardonga saripeon naung di pahot Jahoba sian tanggal 20 April sahatu 25 Mei 2025 marede hita sian bukwende 750 sada ayat sada goklas niroha doau. Goklas niroha doau dingolukon goklas niroha doau dingolukon tukton dirohakon mauliate goklas niroha Marian holong mi Tuhan dia mauliate goklas niroha Marian holong mi Tuhan dia. Dihamu amanami inanami nang naposo bulung natongon marningot ari hatu tubu sian tanggal 20 April sahatu tanggal 25 Mei 2025 di bagasan las niroha hutogu hami mahamu asa tidang asarap hita mandok mauliate tutuhatta di hahipason nang gajang niumur naung sahat tuhamu jongjong mahamu amanginang. Marlas niroha huhut mandok mauliate dosa luhut ruas napungon ala parsidohot makilala las niroha muna marningot ari hatu tubuh muna tongon diari i sorak kamu tu portibion sian portian ni dainang pangitubu jalama muka diari sadari i gabe taba mabilangan ni ajol maun di portibion nama dai dengan bahasa ni Jahoba alani tamasi tutu mandok mauliate hamu tu Jahoba ala diloas dope hamu madai dengan basana rasi rasan waing hata ni debata si paingot di hamu di aruh hatu tubuh muna tarsurat di Rom 15 ayat 10 tolu nama dok alai gokma di basa-basahon debata na puna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan hapor seaon asalam semua kamu marpakirimon pinargogoan ni todi porbadiai songoni manang dihamu amanami inanami rab dohot soripada natongon marningot ari parningotan pardonga saripeon mamuka diari 20 April sahatu 25 Mei 2025 utogu hami mahamu asa tidang asarap hita mandok mauliate tutuhatta ala rasira sanuaing toktong dope di gohi pasu-pasuna di pardonga saripeon muna jongjong mamu amanginang. Mandok mauliate mahamutu Jahoba siala nau pajupakon uhut padomu kamu gabe sadadaging marhite pasu-pasu pardonga saripeoni naso jadi sirang ia so sinirang ni hamatian ido padan nau ni unduk muna tu debata di nama muka pardonga saripeoni ikon masya holongan jala marsi jaloan di akka hagaleon nang pabahenan na humurang marsi pasangapan jala marsi urupan pasahat mamauliate ni roham tu debata ala rasira sanuaing di pargogoi jala di pasu-pasu debatado pardonga saripeo munai Jupangan las ni roha diragam ni pasu-pasu naso dapot bilangan ni roham godangna. Pangido gogo tu debata asa toktong di pargogoi debata hamu mangalugahon pardonga sarepeo muna sahat rodi hasusuda ni bohal muna. Hata ni debata tu hamu di parningotan ni pardonga sarepeo muna tarsurat di Efesus 4 ayat 2 martoru ni roha situtu marlabok jala marlabas ni roha
marsi hehea di bagasan roha naholong. Martangi yang mahita, ali debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate hudok kami tuho alani holongmu naung ni usehommu, tuak kadongan nami na marningot ari hatutubu, dohot parningotan ni pardonga sarepeon nasida, mamuka sian 20 April saha tu 25 Mei 2025 sadarion. Narodo nasida, sadarion mandok mauliate, pasangap kuarmu marhitende pujian dohot tangiang hamuliate on ni rohana sida. Ut mangido hagogo on nang pandongan yomu di pardalanan ni nguluna sida dope. Sailehon masian hamorau mi akana hinirim ni rohana sida dope. Ima pasupasum naso tarasami, ahi pason ni pamatang nang todi. Asa toktong margogo huhut marbisuk, patupa akka ulaon lomo ni roham di sude panggulmit ni nguluna sida. Alani asidot holong ni roham jalo matang yang nami. Amin. Udul mahamu. Urian itu hata tikion patupota ma acara paborhaton dohot mangucakot padita HKBP Resort Cengkareng Distrik Walu DKI Jakarta. Marede mahita buku ede nomor 807 ayat sada. Saunari naing pabor katotama sian HKBP Resort Cengkarengon Ima Padita Paminta Simarmata MTH Gabe Padita HKBP Resort Perumnas Tangerang Distrik 21 Banten Obartu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP Alani ini tabigi majolo di Jahahon surat keputusan ketetapan ni Epurus taringot tu perbedaan nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 214 garing PDT garing SK garing 02 garing 2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, konfesi HKBP dan aturan-peraturan HKBP mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu dan dengan doa memutuskan
dan menetapkan nama Pendeta Paminta Simarmata Magister Teologia, tanggal lahir 12 April 1964, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Cengkareng, terhitung mulai 15 Februari 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Perumnas Tangerang Distrik 21 Banten dengan ketentuan: A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima bala jopokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan di distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan dan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan surat keputusan disampaikan kepada Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia, Kepala Departemen Diakonia, Biro Personalia, Biro Jemaat, Sekretaris KRP, Bendahara Umum, Komite Urusan Pensiun, Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya, Parhalado HKBP Resort Cengkareng, Preses HKBP Distrik 21 Banten, Parhalado HKBP Resort Perumnas Tangerang, BPSK HKBP pertinggal untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 12 Februari 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST ditandatangani dan distempel. Hamu amanami Pandita Paminta Simarmata Magister Teologi nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan Eporus tarik untuk perpindah muna tu ulau ne baru alani pawur haton nami ma hamu sian resoton au mewakili Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta atas goar di pimpinan HKBP Pupaborhat mahamu tu ulaun pakubasion nei baru di bagasan goar ni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di parbadia di pasu-pasu di dongani jala di pargugui Tuhan debata mahamu lau mangulahun ulaun na pinasahatna Tuhamu. Amin. Martangyang mahita Mauliate marohanami diho ali Tuhan debata disudedenggan basam dohot asini roham natoktong mangaramoti pardalanan ningulunami nang kuriam tarlungobi ma na manugunugu naposom Pandita Paminta Simarmata MTH makubasi huriam HKBP Resort Cengkarengon pasu-pasu ma nasa pakubasion nasida nasay laon asa marparbue nadinggan tujuh luanon di tonga-tonga ni huriam bahen lasni roha dihami terlungubi bahen hasangapon di kuarmu nabadiai marhite-hite kuarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai jaloma tangyang namion. Amin. Nuaing masuk mahita tu acara manggojakon Pandita Resort marede mahita sia buku de nomor 460 pitu. Sairamuti maroha
Cengkarengon. Sadarion Ojakonoma Padita HKBP Resort Cengkareng Distrik Walu DKI Jakarta. Ima Amata Padita Kamiden Sitanggang MDIP. Hobartu surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP. Atong tabigi majolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP taringot tu nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 480 PDT SK 05 2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, konfesi HKBP dan aturan peraturan HKBP, mengingat aturan kepersonalian HKBP 2023 dan PPKU 2023, memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu dengan doa memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Kamiden Sitanggang MDIP, tanggal lahir 21 Februari 71, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Palmera Petamburan, terhitung mulai 15 Mei 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Cengkareng, Distrik 8 DKI Jakarta Raya, dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima bala jopokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan bala jopokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan surat keputusan disampaikan kepada Sekretaris Jenderal, Kepala Departemen Koinonia, Kepala Departemen Marturia, Kepala Departemen Diakonia, Biro Personalia, Biro Jemaat, Sekretaris KRP, Bendahara Umum HKBP, Kesejahteraan Pelayan HKBP, Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya, Parhalado HKBP Resort Palmera Petamburan, Parhalado HKBP Resort Cengkareng, BPSK HKBP Pertinggal untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 9 Mei 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST ditandatangani dan distempel. Saunari tabigi majolo taringot tu ulaon ni Padita Resort di Huria Kristen Batak Protestan. Hobartu aturan dohot peraturan HKBP tahun 2002 dung amandemen paupaton bidupitu halaman sia puluonom. Ulaun ni Padita Resort na parjolo manguluhor resort rap dohot Parhalado Resort na paduahon manguluhon Huria Sabungan ni Resoti rap dohot Parhalado Partohonan patuluhon manguluhor rapot resort rapot Parhalado Resort dohot akarapot na marumang di Tirket Resort paupaton mamikiri na sa narikot na tao panguluhon dohot paheheon Huria dohot Parhalado na di Resoti. Palimahon maniroi akka Huria na masuk tu Resoti laho manggohi tanggung jawab na. Paunopon patuluson haputusan di Sinode Godang rapot Majelis Pekerja Sinode Distrik, rapot Majelis Pekerja Sinode Distrik, dohot rapot Resort. Papituhon, mga ramoti dohot maniroi, parhepengon dohot arta ni Huria na masuk tu Resoti. Pawaluhon, patupa evaluasi, dohot mga lehon laporan pangulaon, statistik dohot keuangan Resort tu rapot Resort, dohot tu Preses. Pasiyahon,
mamata-matai doho mangaradoti hasasau ni perdalan 55% siap pilihan na masuk tu ganup huria na adong di resort si tongoson ni tu BPSK hobar tu naong di totuhon. Hamu amanami pardita kami dan sitanggang magister definitif nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP dohot ulaun di pardita resort hobartu aturan dohot peraturan HKBP atong namanuku maaun waing di hamu di jolo ni Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai jalan apuna huriai dohot di jolo ni akadongan di son naolo dohamu mamelehon dirimuna mangaraduti ulauni hobartu aturan doho peraturan di HKBP naung binege munai hamu amang padita kami dan sitanggang au mewakili proses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta atas goar ni pimpinan HKBP huojak komahamu gabe padita HKBP Resort Cengkareng Distrik Walu DKI Jakarta di bagasan goar di debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia sai didongani diramoti jala dipargugui mahamu mangulahun ulauni asa marsangap gowarna marhite-hite pakubasyong muna. Amin. Hamu amanginang ruas doho parhalado ni huria ni Tuhan Yesus Kristus na di HKBP Resort Cengkarengon Jako kamuma amang pardita kami dan sitanggang magister definitif di bagasan Yesus Kristus uluni huriai tangiakon jala urupi hamu manasida asa majadi ulaun nasida di tonga-tonga ni resoton. Martang yang mahita Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalan apuna huriai mauliate marohanami tuho jala pujion nami guarmu aidang di paloaso huriami somar parmahan alai sai di babakit hodo akan naposom naburju jalan naolo suruomo memaritahon hatam nunga di pawojak ho pardita kami dan sitanggang MDIP gabi pardita HKBP Resort Cengkareng Distrik Walu DKI Jakarta asi maroham lehom matodim nabadiai parsahalai jala parbisuhi asa polin baritam nauli di baritahon lehon dohot hahipason haguguon dohot hiras niroha mangaraduti sude ulaon di resoton. Amin. Oh, ya, silakan. Hudul mahamu. Hudul majawab. Amanginang masuk mahita tu acara nama dohata molo didokon jepek-jepek ipagajang aleu motik-motik tersongoni di. Jadi perjuluan non pinasaha madohata sian amang padita naborhat manang hata pertandingan baru diuduti man nom muse hata patujolo siap padita na ibaru nong diojakon uduk mamusien non tu mewakili sahala ruas ima amang situa emeritus SP Marbun baru diuduti musian non sahala utusan ni perhalado amang situa tinambunan laos di tikioma molotunga dong kasih pasahaton ni huriata di pasahama di patikianon
baru na palimahon non, pinasahat matu na mewakili presesta, pasahat to bimbingan pastoral tu sudehita. Pinasahat mapertikia Tuhamu, amanami Pandita Simarmata. Shalom buat kita semuanya. Yang kami hormati Amang Pendeta Sakaria Simanjuntak selaku Sekretaris Distrik DKI Jakarta. Yang kami hormati Inang Pendeta Boru Sihombing. Yang kami hormati Inang Bibelfro Boru Sinaga. Yang kami hormati Amang Inang Parhalado Distrik DKI Jakarta, yang kami hormati Amang Inang Parhalado HKBP Cengkareng, yang kami hormati semua kategorial dan semua Amang Inang Ruas HKBP Cengkareng. Puji dan syukur, terima kasih kepada Tuhan Yesus diberikan kesempatan untuk bisa sambut orang tua kami. Terima kasih Amang Inang atas segala supportnya. Terima kasih Amang Inang atas cinta kasihnya. Terima kasih Amang Inang atas semua hati yang udah diberikan Amang Inang kepada kami, terutama kepada orang tua kami. Jika memang ada perkataan atau perbuatan ataupun salah bicara kami, tindakan kami yang memang menyakiti hati Amang Inang dan mungkin ada kesalahan kami ataupun kekurangan dalam pelayanan orang tua kami minta maaf Inang Amang. Kiranya Ruas HKBP Cengkareng ini diberikan kesehatan, berkat yang banyak dari Tuhan, dan kiranya HKBP Cengkareng ini menjadi saluran berkat untuk semua ruas HKBP Cengkareng. Selamat datang Amang Pendeta Kabiden Sitanggang dan Inang, selamat melayani. Kiranya Tuhan memperkuat Amang dan Inang dan selalu dalam pemberkatan Tuhan. Dan semua juga ruas HKBP Cengkareng, Tuhan Yesus memberkati. Shalom Horas. Mulia mainang disude dengan nibasa ni Tuhan Tuhita, Bohita, Marpungu di minggu nabadiaon ima laho bisa sambut diamu Amang Inang na pinabarsangap rumobi Amang Sekdis Simanjuntak Amang FNSD Situa Siburian na pinasangap Muse Inang Pandita Sihombing dan Inang Bibelfro dan Sude Akaparhalado Ina Amang Nani Haholongan Lumo Bima Ruas Nihuria Nami Amang Inang Dohot Naposobulung Remaja Omatiki Hami pasahaton, atanauli, atau perpisahan. Lumobi, tudong aku, poropuan. Memang nunggahita, tikina di hari-hari nasalpu, ngasaling, berpisah, acara perpisahan. Diamu, Inang nami muliate mak dia kan naulina dengan nasalelengon selama tolu
setengah tahun kita harap kami melayani di son. Semuanya adalah kasih setia Tuhan. Kita boleh melayani dengan luar biasa. Tumo bima tudong aku perempuan. Inang, banyak yang kita lalu yalah hamu dong aku salelengon rap pature-ture uriaon. Tapi tidak banyak yang kuperbuat Inang. Selama 3,5 tahun. Amolate on my Inang today. Saya kompak nama hita tenang, hamu sudah. Saya ada lapa ture-ture huriaon. Rohanian Rakmanikanya malas ni roha di bulan waluon. Alay dan sakap tanah saut Inang pangeduat tadoi nian sakap ni Tuhan duna tulus ikon di Cingkar di Tangerang ma si Salomo anon laho marpesta. Alay pos dorohaku di hamu amang Inang. Moloroan non udangan nami. Arab dorohan nami. Rap makalas mahita. Songoni nang de amang nami parhalado. Dongan ni amang salelengon mangula. Tentu pasti ada kekurangan atau kesalahan. Mohon dimaafkan ya Inang. Tanya kok kamu ami. Asa denggal mangula di Tangerang. Saya dipasu-pasu Tuhan tamahamu akar ruas ni huria Cingkarengon. Dan selamat datang kepada kakak kami. Selamat bertugas sama Amang. Burju-burju do par Cingkarengon Amang, Inang. Ido gabe sehat tami di son. Uli dan ganteng. Dan songon tidak danak. Alay adong do neng upasa Tuhamu Amang Inang. Moloroan non dak danak komer minggu tuson. Perhati-hati kamu dainang. Alay olo do tinggalan non. Di Cengkarengon. Ala pada huan non inganan na mangu kerja di tempat kerjanya. Mohon diperhatikan ya Inang, Amang, songot dia. Perhatian muna tu anak kon mami salelengon, lau pehamu. Perhatian kamu mamang Inang. Mulai tema ditabaya mang padita mak. Jadi jupa matikina omma obasna 3,5 tahun, begitu singkat rasanya. Bukan perpisahan yang ku tangisi, tetapi perjumpaanlah yang membuat kita harus berpisah.
Napa dua hon molate ma di tuhata napa luaso kami mangula marhubas di tonga-tonga ni Huriana AKBP Cengkareng. Jala molate ma dia makadongan pangula partohonan amang dainang parhaladu na tong ringgas mangurupi hami makubasya ka ulaun di tonga-tonga ni Huria AKBP Cengkareng dohonon nami batok tong maburju hamu idu neng dohonon nami sotung moru haburjuon muna laho mangurupi aka pangula nago tiki na adong di resoton jala molati ma dinang padita roida siombing dot ala inang bibil pro na toktong hobasibas itor marlujung marikat molonido hata itor dia tusi do dilapati jala diulahon tong maringgas so inang na dua dohot inang bibil pro mangurupi amata padita resort di AKBP Cengkareng on burju-burju do halakon na dua idu neng dohonoku napatuluhon muse dia muakadamang dainang nanggidot pinaribot lumobia ke sekolah minggu Jonwaing di sana ada yang sudah nangis si Elsa ala berpisah namanya dot opung na pendeta jadi dang tarabay na manginang roh hami tu bagas muna laho mandapotok kamu neng permisi hami manguduti parsuruon di kantor pusat ni Huriata AKBP di boto nasida do 4 tahun nari paciun nama pedi tahun unang beniad dau-dau nin naruhani par kantor pusat doa roa jadi di manguduti pakubasion mahami di AKBP Resort Perumnas Tangerang ira marsiahan songonon sahat do jadi dang pola daudo pe alai gabi daudui molo pina daudau jadi dia muakadamang dainang molatima nago hagaleor do hami dia kapakubasion nami di tonga-tonga ni Huriau tung nenget mato dimuna manga pulapul hami akapangula na go tiki dia kapakubasion nami asa sonak kami laho manguduti akapakubasion tu AKBP Perumnas Tangerang saluhuna ka hagaleon hakurangan munei damang dainang hanggido pinariwot sudi ruas ni Huriata AKBP Cengkareng dot aka parhaluduna diaka hahurangani hutipus sami ma dito tu bagas juba namion jala buanon nami mei tu tangiang jala saluna tading mei jala sonang mahami manguduti akapakobesian hami pe salpo kamu mamanginang hagalion hahurangan nami jala dia mata padita kami den si tanggang ala inang berusia turi burju-burju do para Cengkarengon burju-burju jadi bah tangiang nami margugu madamang dainang laho manguduhon Huriaon dohot disudi akayanakon laho babur hato bapakna omakna makubasi Huriaon da melati maksian Huria Palmera naung manaruhon paditata manguduti pakubasion di AKBP Cengkareng jalan ngago huidi akademi tua bah toktong matiur haposion pakirimunan muna diamang akalan sia narosian AKBP Palmera ti amanginang na tung di parar hamudo jala ditukul-tukul hamudo manaruhon namata padita si tanggangon
sahat tu cengkareng on di pasu-pasu Tuhani mahamu di hatu tuan muna dia muakada manginang narosian HKBP Palmerah songonima hatanami dihamu damang do dainang selamat tinggal madihamu borat madami menguduti pakobesun nami tanya kok kamu mahami hipas mahami ale molak ada dana tinggal do di Cengkarengon ala pada huna sidia sian perunas laho mangula di sekitar Cengkareng do di Kuningan jadi pada tading do nasi dari son jadi mardua tataring do kami nah di pudian niarion jadi horas madita saluna molotung pejunuang badat pada udahu todita matoktong digonggomi Tuhani horas madita saluna songona pagajak kuat emang buah benon Boleh tema dia mang Pedida Simarmata uduk mamuse hata perkenalan siap Pedida si tanggap. Horas madihita saluhuna amanginang. Oke, Mak. Alairo nak cepek songoni ma cepek nak. Molate ma di amang preses nama wakil ama sekretaris distrik. Amang MPSD, amang situasi burian, inang Pedita, songoni amang Pedita Simarmata do inang. Upata dau kami ma diri nami. Au Pedita kami den si tanggang. Jadi inata nadi habiraku di son burusia turi. Inang na tumubu honau burusinaga. Sima tua kuboru boru simamora. Tulu marihami danak di basa-basa tuhata naubalga ima sesu perjongjong noma margoar ujak tohonan parningotan si tanggang. Nomor 2 nari habirang nai margoar Immanuel Septario si tanggang. Dungi boru sasada siap pudan margoar Maria Sari Rezeki boru si tanggang. Di keluarga si tanggang do hami sudi. Dagang do pena marhasohotan. Alai di bula pitu masada sinobal gaon. Perjulu do hami sepat ditata. Pos marohamu. Jadi songonima jo partinadan alai do singkat naking mauleate ma di sudi rombongan narosian Palmerah Petaburan punguanina punguanama napu subulung rapdot parhalado songoni nang mewakili nasional lansia dot songoni inang Pedita buru Siregar. Mauleate ma nang disude amua kamanami nanami nang majako kami. Mauleate khusus tuama nami ketua panitia transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do wakil ketua amang kamidun padiangan dot amang situa Simarmata narodi hati haon. Jadi songonima
hata perkenalan siya kami ala rakna mahita dua mahita muse pagajak nonang ta ate horas ma Songon ledok ngibukui di pedek-pedek ina pinasaha matu mewakili ruas ni huriata. Tapahit cama amang situa emeritus SP Marbun. Salam. Hola 3 menit do. Ay nga dibatasi naking. Mardomu yakit daw mamalehita sudi. Na pinarsangapan padita nami amang simajutak na mengukili sian distrik Walu DKI Jakarta. Na pinarsangapan amanami amang siburian mengwakili MPSD songonima nang amanami amang padita Pesi Marmata dohot keluarga dohot amanami amang sitanggang dohot keluarga mamuka parmenggota naking pinehutihu do luar biasa do semangatna sudah parede semangat lumobi ma dongatan naro sian Palmera Petaburan alani dora ibanda pitor didokon amak sima juta naking jongjong johita sudah ina anggua udang dohonok ku jongjong alani semangat tasadarion permisi majo tu amanami padita martawa johita sudah jo Pitor mago do namalay. Dia manami amang padita si Marmata. Tulus tonga taon ma amang hita marsaur di huriaon. Denggado pakawasya muna. Jala adong do kenangan na luar biasa na gabi ingoton ni ruas ni hagabe Pecengkaringon. Di zaman nyamang ma songo padita resort sian mamuka marsakap perluasan ni lahan ni huriaon walu ma padita naong dohot taringo tu perluasan ni lahan ni huriaton amang ma napatuluson saud martawa cerita sire dari do haburjon namangi. Alani napaduahon molo di Paluas Tuhatai. Tanggal 15 Junion rakpor hak dohita kunjungan wisata tu Israel. Tong do siak kuriaoni. Napatuluhon pasti tong dohono sianon. Naing sohok maya na kota di bulan Agustuson. So tung lupa hamu mangudak kami nakpa di Perumnas Tangerang. Jalaido naking nga di patujolo pa di tata si tanggang bula pitu. Berarti maruduk dolas ni rohani hurion. Alani na parpudi do hono nami amang mutasi pakuwasion anggo di padita dang hal na baru be. Jara di bagasan na mutasi adong do nalas roha adong do na hurang las roha. Ngaya do pihamu yang go di HKPP ta. Alai na tumibo las ni roha na makobasi huria dang mamereng balga ni huriai dang mamereng memek ni huriai molo sonang roha
doh tubuh holong ido nambah baik lasroha. Pos marohani amang. Apalagi ngedo amang naking dak poda dau perumnas Tangerang. Sangulus do tu Cengkarengon. Di pasu-pasu kata ma amang do sudah keluarga di nama Kubasi Hamudi ngalane baru di perumnas Tangerang. Asa dohono masuk na parpudi molo tungadong dia ke parsauratan na hurang lobi. Selama tulus 2 tahun jala tagamo do ya dongi. Marsi salpuan mahita mang nina humurang. Marsi adu-adu mahita dia akan adu menggan. Selamat martugas mamang di tinggalan baru. Sehat. Jala sude akasakap ni cita-citanya kaya nakoton di pasau tuhata. Song nima tu amang sitanggang. Molo semanga penaki para gedda taon. Torsongon na tabu suaray naking ay kebetulan marbor si tanggang doon. Iman ito semangan naking bah hula-hulay hapero to sog gabi pantitain na. Asalam taba na posrahan niya amang masutu. Una po na sega-sega menuru. So ketu parang tao noon. Naburju do masutu, naburju do to amang. Aurang apalabarani madok burjudo ruas di hulia kabek Cengkarengon. Ber kamu mamang tu akatiki namang ihut. Ay molo huro ano burju hape dang burju bagaimana salau. Naparpudi molo di paluas tu hatai amang padita nami sitanggang. Molo di paluas tu hatai tahun 2026 tahun naro. Marju beliau mahuriat tahun. 50 tahun. Molo di paluas tuhata, molo sekaligus satu nama ngopoi, tidak bandon proses nama. Alani tubuh maholong dok sada di roha, dihita saluhna, dihuria HKBP Cengkarengon. Asa tulus lompak kobasi aka program, ay macai gudang dope program ni huriat to namang si hobasata. Alai sudei, songon jamitani paditata manaki, molo di bagasa tangia kita, boy do tulus sudei. Akasakap ng pagkawasyope. So hindi man na boy hupasatami, tuhamu namang, amang padita si Marmata, amang si Tanggang. Horas manita sa luna! Horas manita sa luna! Ang wakay na ton, luar biasa do sa mga na. Ay luar biasa do, ay istimewa do hamu naking ipasa padita si Marmata da. Hamu kay nero naking na luar biasa, ang guhami amod na pole, bawa naking nalasrana. Ito lega-lega be kamu tu padita tao. Naksonari tiki pangulihan na ko dumar so hadua masutu. Berga-berga be kamu tu pak muna. Jadi song nima molate madita saluna horas ma. Hujo kami matujulu parhalado ni huriata sahalak mandon na madohata mang situ atinabunan. Alay tong ma tujulu mahamuan non laos pasahato si pasahato na sa Korea kan. Iya. Holo. Tudung parhalado asara mahita tuson. Diaka dongan nami parhalado ni huriata rak mai Tyson. Inang Bibel Pro. Inang Bibel Pro.
Parjolo hita madok mauliate tutuhata di parminggota sadarion di bagasan las niroha lumobi sauddo acara paborhaton dohot paujakon padita resort Cengkareng. Napaduahon jongjong hamidison amang padita nami ima dongamuna parhalado nama kobasi di huriata nangpe suboi hami rap sude dot dison unang makurangi turuhani amang dot inang dot keluarga namang ihud nah hormati hami Padita Sakarya Simanjuta Sekretaris Distrik Walu DKI Jakarta nang rap dot tita dison nah hormati hami Situa Adar Siburian anggota MPSD Distrik Walu DKI Jakarta nah hormati hami Padita kami dan Sitanggang dot inang dot keluarga nang rapi tadison. Nah hormati kami amang Padita Pamita Simarmata dot inang dot keluarga. Nah hormati kami Padita Roida Borusiomping dot keluarga. Nah hormati kami Inang Bibel Fro Dian Kiki Borusinaga dot keluarga. Nah hormati kami rombongan KOR HKBP Palmera nang rapi tamar minggu dison. Nah hormati kami sude ruas HKBP Cengkareng dohot punguan-punguan KOR naung patu begehen endekur di parminggota di Arianon. Nah holongi kami sude parmusik dot multimedia dot sude dongan parhalado tu amang inang ruas ni huriata Parjolo kami manggido mahap dia kahahurangan nami makobasi di parmingganon jala nunga rap mabege hita di SK HKBP Imana Paburhaton amang Padita Simarmata dohot paujakon amang Padita kami den Sitanggang mauliate ma dituata nangpe terlabat sian program ni Huriat Tanah Bolo ni alai ima Arina Dumenggan Sadarion Boy Tarpatupa tulus tengah tahun amang Pamita Simarmata rap hita makobasi di Huriatta tahalason mai sude akan naung diulaon amang tu sude ruasta naung mengerasahon diaka pakobasion muna song-song ini dihami dongam muna parhalado huakui hamido jala sahata do hamido ruas nakin bahwa prestasi niamang ima sada contoh songon lahan naung boy dibuat huriata hamulaton hamang mai songon prestasi di joloni Tuhan dungi tu amang Padita kami dan Sitanggang mau lope adong amang di begi hamu akahata nasopas ima asa kompak mahita parhalado asa boy hita mangadopi akaruasta mabayan akan adenggan tu nasida songoni mamang diaka hata na boy hami diaka nahurang pas pakatayon baut pangalaho marsyatusan mahita salpuhon mai sian roha amang do inang do keluarga butima amang do inang do keluarga butima Mauliate mah di tuhata mauliate mah di hita salu namang inang nahu parsangapi hami di amang Pendeta Pesi Marmata dohot inang dohot salu keluarga di son jongjong do hami perhalado siatul berusia halak mewakili hami piga-piga son madok mauliate tuhata amang perdinggam basa ala mardala dohot denggan imana paborhaton acara sadarion alani tutu sian aturan anggaran dasar ni huriata adong do dison di patupa huriata ima songo cindra mata kenang-kenangan tung otik susah dia peamang unang ma berek kamu nilene alai las ni rohama setaba hipas-hipasma amang do keluarga nalahu makubasi pelayanan di huria nai baru songonima tapasama
Oke, alani itu tuh pasah ma anno pehita marsijalangan di serbaguna alani mula mahita pinasa ma waktu tu protokol mau lihat ya. Budul mahau. Pinasa ma partikian lebar pudi itu abang preses na diwakili ni amang pendeta Zakaria Simajuta. Amanginang tonana siya namang preses si paboton nami bahwa tidak ada yang sempurna. Tidak ada yang sempurna. Alai rakmasia jua mahita di sudia kapakobasion ai ido di halomoho debata jala ima si pauli uliota di tonga-tonga ni huria. Na paduahon asarap mahita parhalado doho ruas ni huria laho makir pasi doho pahicaton haringgason ni ruas ni huria lau madoho ti parmingguon ala hobartu data antara 40 to 45% do kehadiran ni ruas ni huriata ala lumobi dalam rangka mendukung 50 tahun jubileum huriata di tahun naro naing malam tutibona semangata do partodiota lau pakobasi huria ni Tuhan jalan patuluhon ramah hitamanginang laho manangnya ko doho lau patuluson sentralisasi dalata masyurupan sude HKBP di sadok portibion asalam uli jalalam tumajuna HKBP dalan debata para raton baritana alani selamat makubasima di amang padita paminta simarmata dohot inang di inganan baru jala selamat melayani ma di huriaon di resoton tu amang padita si tanggang dohot keluarga horas madihita saluhutna. Marede Mahita buku ede nomor 724 Laos Jongjong Mahita. Tuhan baik mengulurkan perbadian madiku bagaimana tikiku memuji pasanganku memuji Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut sileho-leho nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaomo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami, marhite-hite todim, asa lam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami asa lam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari,
sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami unak kami togiho tu pangucunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu marihita di Joloma amang padita Simarmata amang padita Sitanggang do keluarga las tu Joloma hita ro masih jalangan amang inang saluhutna. Romahita manginang majalang padita keluarga padita Simarmata nanaeng madiadiko kita dohot majalang amang Sitanggang. Jolo om mahitama. Siya kabirang ma, siya amang inang, moloning marsialang kita, siya kabirang manyan, unang